Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg hlub txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas kuv tus txiv nws tau so hauj lwm na yom, ces peb kuj yuav tau caij tsheb mus ua si os lawm. Ces hnub no ces kuv tus baby ho tsis mus kawm ntawv yom, vim nws tsis tau zoo thiab no ces nkawd tsis xav nyob tsev na, nkawd xav mus ua si na yom. Ces kuv tus thaub thiaj li tau coj nkawd peb taug kev caij tsheb mus ua si na. Nej txhua leej txhua tus cov caum peb los mus ua si thiab os lawm, yog hais tias leej twg los pom thiab pab los txhawb nqa kuv thiab na, es kuv mam txhawb nqa rau koj yav tom qab na yom. Nej puas paub hais tias ntawm no yog qhov twg os? Ntawm no ces nws yog ntawm Hav Loo Kuam Nees na. Peb tuaj hauj lwm nyob rau ntawm no lawm. Lub neej mus ua dag ua zog nyob deb deb rau ib qho mus nyob xyaw mab xyaw suav, kho siab tshaj plaws ne yom. Ntawm no ces kuv tus thaub peb mus ua si nyob rau ntawm uas Hav Loo ntawm uas ntawm no na. Nej paub hais tias tej no mas nej pom toj roob siab siab ib yam li no zoo nkaus kho kho siab zim xwb, tab sis mas yog thaum koj muab saib zoo zoo lawm nws tsis yog hais tias yog toj roob av na yom, toj roob pob tsuas li pob tsuas xwb na. Pob tsuas kho siab tshaj plaws li lawm. Kuv pom tau hais tias txhua txhua lub xyoo ces kuj yuav tau mus tsev, tab sis nyob rau lub xyoo no ces kuv cov niam txiv tub peb tsis tau mus tsev na. Peb nyob nram no xwb tsis tau mus noj peb caug, tab sis mas tam sim no twb rov qab txog rau lub plaub hlis lawm thiab os, plaub hlis lawm tab sis mas kuj ho haj tseem tsis tau mus tsev li thiab, vim rau qhov hais tias npaj tsis tau nyiaj txaus mus tsev li. Lawv lub neej tuaj ua dag ua zog ces hnov tau hais tias kho siab kawg nkaus li os, lawv tuaj nyob nyob pem hnub dhau hnub xwb os, tab sis twb ua tsis tau yam dab tsi tseem ceeb li tiag. Ntawm no ces peb ho tsis mus taw na, peb mus tsheb xwb no yom. Ces lam thaij ua dog ua dig los nej txhua leej txhua tus lam caum caum saib peb mus thiab os, nej txhob xav li cas na yom. Toj roob zoo zoo nkauj kawg nkaus li os, lawv hav ntoo ntsuab xiab xwb vim lub sij no yog lub sij uas yuav rov qab mus cog qoob cog loo na. Ces toj roob hauv pes ces hav ntoo ntsuab xiab lawm xwb os. Me nplooj hmab nplooj ntoo ces hlav ntsuab xwb xiab kho siab zim xwb yom. Ntawm no ces kuv tus thaub peb twb ho los txog ntawm no thiab no ces peb yuav tau los nres tsheb los ua si me ntsis ntawm ntug dej no rau peb mam li mus na. Ntawm no ces nyob rau ntawm ntug dej sab me xwb yom, peb twb tsis mus tom ntug dej loj. Rau qhov tias peb caij tsheb ua si ib pliag zoj no twb yuav mus koom ib tug phooj ywg xis nyaws thiab no ces peb laj laj nyob peb lam taug kev tuaj ua si ntawm no na. Lawv txhua zog lub sij hawm thaum uas kuv cov me niam txiv tub tau mus ua si ua ke yam li no mas yog qeeb ib zaug xwb ne yom. Kuv mas ntxim hlub kawg nkaus li os lawv, nej puas paub hais tias yog muaj yus tej me tub me nyuam nrog yus nyob yus pom tau hais tias yus kaj siab thiab yus tsis nco qab nyuaj dab tsi, tsuas txhua leej txhua tus nyob luag ntxhi xwb yom. Tej no mas pob zeb pob tsuas xwb os lawv, pob tsuas mas zoo nkauj tiag tiag li na. Me hav xyoob hav hmab nkaus xwb na tej no na, hav xyoob hav hmab thiab nws yog pob tsuas pob zeb nkaus xwb ne yom, toj roob siab siab tab sis mas tsis tshua muaj av na. Ces yog pob zeb pob tsuas xwb yom, mus ncig nyob rau tim ntej ntug dej loj sab tid no los yeej yog pob zeb xwb na yom. Tab sis peb tsis nres tsheb mus tso rau nej saib, nej txhob xav li cas ne yom, peb tsuas yog hais tias caij tsheb ua ib taug kev xwb na. Vim rau qhov tias tam sim no xwb ces peb twb yuav los mus tsev lawm lawm, peb caij tsheb los mus tsev lawm na. Ua tsaug ntau ntau nej txhua leej txhua tus tsis los koom tas kuv video ntawm no thiab los lawm pab txhawb nqa kuv nyob rau lub sij hawm no thiab kuv mam li txhawb nqa rau koj tom qab na. Ua tsaug ntau.